Matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu nĩkuo mĩthabara ya atongoria na arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee mekinyĩtie na itanya rĩa kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Roysambu wa Ihenya Ndirango, atongoria maitĩka gũtetera kĩama gĩkĩ magĩkĩgweta ta kĩama kĩnene na kĩrĩ na uge mũnene ũteti-inĩ wa bũrũri. Unajua kuna watu wamekuwa wakisabaza udaku ya kwamba huwezi chaguliwa hapa kiti ya bunge au ya MCA na chama cha Jubilee. Mimi nataka kuwauliza, ile kazi yote imefanywa hapa, kuna moja mumeona imefanywa na udaku? Nani amefanya hiyo kazi? Atongoria nĩ makararĩtie uge wa atĩ mayo make magĩkĩ nĩ mahoererekeire, rĩu atongoria makiuga Jubilee noyo ĩrarirũkia Federa makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi na Mount Kenya. Sisi tunawaambia leo ilikuwa siku tu ya kujulisha wale aspirants wanasimama na tikiti ya Jubilee kwa wadi zote 5 na pia kuonyeshana umoja wetu kama chama cha Jubilee. Leo hili tunamheshimu Uhuru Muigai Kenyatta na tutaendelea kuangalia na kuendeleza kazi yote. Tuwanie viti kwa amani kwa sababu hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote. Mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere ĩkagwetwo nayo gũkorwo ĩkinyanĩire rungu rwa wathani wa kĩama gĩkĩ. Nani huyu mjinga anafikiria ati tunaweza sahau legacy ya Uhuru Kenyatta tuingie kwa udaku wa Uhuru Baro? Nani huyo anadanganya? Mnajua wale watu wa Uhuru Baro? Si mnajua wale wachenzi? Si wamekuwa kuja hapa? Walikuwa wamefikiri tumekufa. Hatujasama. Tumerudi kuuza baba na Uhuru Kenyatta. Tuko kwa Jubilee. Atongoria no mokereire kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũrikia mĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩgweta atongoria a UDA ta atongoria matakinyanĩirie gũtongoria bũrũri. Wanadanganya, hawadanganyi. Hii safari tutaenda pamoja. Mimi nataka kuwahakikishia ya kwamba hatujaanza campaign, tulikuwa tumekuja kuwaonyesha wale aspirants tuko na wao na tuambie Jubilee ni chama cha amani. Hĩndĩ ya mĩriũngũ ĩno atongoria nĩ mokereire mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria makĩmũria etĩkĩre kũhe gĩtĩo mũthamaki wa bũrũri na atongoria othe. Mimi nataka kumwambia Moses Kuria aheshimu baba. Yes. Nataka kumwambia Moses Kuria aheshimu yule mtu alimtoa akiwa chini kabisa akamlegeza juu. Haduni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.